Ukwekwezi FM. Osemsamo limphosa emnyango. Ikwekwezi FM kukhanya ba. Mlaleli yeche, skadi somdalo moya olilungelunge Westwood City. Osemsamo limphosa emnyango. Siwuhlolelwe ngusani boy Moloko Mthweni, uDanile uNamkoneni, uLindiwe Masilela, nomkhuzelwa Petro Simsiza. Isesenge wakho mlaleli, ngingugudi Willem Mtutu Ndlovu, asibeke indlela. Mntanami ma mntanami hayi uyazi ngithokoza kokuthokoza ukungamukela kwakho endaweni yakho le ngehliziyo emhlophe twa Akuthokoza. Jacobosi Ngizaliswa yinando. Ngithele. Ngiyathokoza mntanami. Qala ubona unamabhodwa amahle kangaka. Angisakhulumi ngengigobho zakhona. Wangasuthi ngeze hotel mntanami. Umona phasi mntanami. Kanti kuphila mna. Ngiyakareka Jacobosi. Akupheleli lapho nokho. Uneqiniso bona umdzidla lo akanamntwana mntanami. Hawa mama, ngiyabawa, mangiyabawa please. Ngiba indaba lesibekele ngeqadi. Ngiyakubawa magogo. Jacobosi. Wenziwe isidada la mntanami. Vula amehlo. Isihlayela. Vula amehlo kanti kababakhe. Hawu. Qala bona ngithole ini nangithanyela ke ekseni. Uthole ini? Ngomntana kabana mnyathelo la. Gogo. Ungene ngaphandle dlala ngakhona. Wathanyela. Babake, Ngaphandle kwemvumo ami. babake. Kanti kufanele ngifune ivumo yokuthanyela yi. Uyazi uyavelelwa ke Jacobosi la. Hey man ngokubawa. Yabona mina. Ngibaba ini? Ngokubawa. Gogo. Kuyathanyelwa mntana Gogo. kwakho. Kodwa ngokubawa. Gogo. Angeze ngaba ukuthanyela. Jacobosi. Akutshela Angeze ngaba ukuthanyela abantu abami. Akhululalele Ngokubawa gogo. magogo. Gogo. Ngokubawa. Ngithi mina angifuni abantu bathatha izinto zami ngaphandle kwemvumo ami. Angifuni umuntu onezandla ezinamarhojani njengezakho njalo gogo. Sala mina. Abambi izinto zami. Sali. Umoya phasi. Umoya wani wena. Lele lamarhojana. Utshela umakho ayokuhlamba wena. Ukhuluma njani? Unkenke umakhuna amarhojana. Ngumamlo. Uzongidabulela iincomforter zami ngezandla zakhe ezinamarhoja. Ummobeletha mina unamarhojana. Ukwani la. Ngiyavuma kukwakho. Sebenzi komntwana amarhojana ezandla. Indaba ezitha bamusango bawungibalela bamusa juda indaba ezitha ukuthi bawungibalela bamusango bawukhulume nami angazi baba uyangizwa bawungibalela bawukhulume nami bamusa juda izinto ziyenzeka indaba ezitha ngithi Wathini tables? bawungibalele bawungibalele indaba ezitha izinto sezathunakala nje nami ngazwisisa ukuthi sithuna kanjani yazi Ungayenza njani into efana nale tables? Ngikuthemba ngehliswaami yonke tables ngikuthanda sengisidumsanya nami ungikaya ngikwamukele. Ngiyazi bengakazimiseli kwasikathunakala nje Kwathunakala. Sikwathunakala Kwathunakala tables uqinisile kuthunakele msanami. Ngombana sikwathatha ilanga elilodwa. Ngavuka ngingasela mntwana kwathunakala. Itora nami yonke namadoda omntwana kumunye munye. Ukosikwa nami kwathunakala vele.
Oh mayemna kanosizwe akhe ngikhulume nawe ngomoya ophasithebule abangifuna ukutunga yakuhliziyo neyami ngatungeka ngoba nakhe lokho khona ungiqede ngaphela inyanga isekho ngiphelile ngaphakathi kwendena amampali gogoko tebule akunamuntu angisesemuntu tebule ngikufisela umhlakho mntanami ngikufisela umzomncancane umkhukhwana nabantwana abaningi nomfazi olivila abantwana abo babuya babeletane kube nabantwana abuye nabanye kube mhlakho kwakho kuyakutatazela uyakaka uyakuba nabantwana abaningi nabo babe nabaningi nalaba babe nabaningi. Hey, bikwaphi? Akuthi uyaqala lapha wena. Ma, ngiba ungilise. Uza kukhuluma nobamkhulu na ufuna ukukhuluma. Kungilise wena ngizigaba mkhulu wakho. Qala bona ngitholani ngapha. Angifaka isim card esicala. Utholane? Umlayezo wena uyakosabo. Kukusabo? Ya. Kodwa na kuyabonakala bona unamalangana uthunyelwa. Akhe ngikubona umlayezo. Maye mna. Hayikhona. Ngiyazibuza bona usaphila lapha khona na. Bikwaphi siza wena thatha na uqale. Ma. Bathi kufuneka 100,000. Hayi. Awa man. 100,000. Abantu abakande bamzweni kanti uMasango. Ndanana. Kwenza nje lapho akunasiphande. Ke sibone bona bakuphi. Senzeni? Asokubikela amapolisa mntanami. Sihlala indaba kaze ngakangaka. Bathi singathomi sifaka amapolisa. Yeke asingenzini ubuchaphe sabenze ekuthomeni. Alo sizobona senzeni. Asokubikela uMasango. Awa majama kancane ngokwalazela. Angiwalazeli. Impilo kakho sabo le. Umntana lo sengozini asikime. Umntana masikime. Ulichachana. Uyazi ngibethwa livalo lapha. Mina ngiyakhamba nje. Sala lapho. Mntazana mani alo akangongoyile usithole nawuhlezi kweni isikhathi eside kangaka. Awa mani esikhathini esiningi umuntu loyo uhlala semsebenzini angitsho lipolisa na. Naku umunye umsebenzi oyingozi mntazana. Utsho bona zakhuthuke nakancane mntakadade. Hey mani ekuthomeni bengihlala ngithukiwe. Bengifanisa amanyathelo akhe ngamalanga nangibukela indaba. Ngamapolisa adunyuzwa ngamalanga lamani. Konje sikhona wa sengijayele mani. Awa mntazana. Uqinisile umsebenzi uzakwenza njani? Hey mani jama ngibuthi inkotlo lezi. Yawa ngithokozile ncema. Hey nangu sithola khona loyo. Kaza kaphathwa. Hello. Ngivuke njani umkakobhangelo? Nokho yena uya namalanga. Ubonakala lulama nokho. Ngeze ngithoga amadla okufika kwakho namke ngizomhlola bhangelo. Ngiyazi ngiyakwazi ukugulela bona kuhlungu kangana. Kuselimveke ezimbadlwanyana. Uzokusika ibele libatsho. Batsho liyakhutshwa. Kukukurujeke uyawubona msilapha umntwana lo wekankere lo sele ukhambe khona. Umkamiki uza kubuyela esigeni. Kubhangela. Masungithusa wona sowuphethe nje konje.
Yabo inzwa ke madoda isitho esinye kodwa somzimba awamanikelela la upangela. Alosiza kuthini ngombanyana soke nje sikhethe ukuphila Masango. Seyilapho. Yazi na ukukhuluma ngokuphila nje ngibalekisa umzimba ngoba angazi buyana ngisazokuvuka ngimbonile na umsana madoda ithora namukosko. Ithemba libulali nokho. Kuthenya bangela kuthenya. Usoluthi ithemba libulala kunalito engilizwako lapha ngilithemba liphi. Kufanele ngithi ukuphumna namukosko ukuphi ibhangela khani wena uyazi. Ungasihlizi wakho kude babethu. Qala zabe uvuse namanye amalwele. Qina ngiyakubawa. Kulungile khamba kwanje ke ngiphumula. Iye babethu ngiza kuthumela besiyatentela ke bazokudobha ingoma zesinevezi sesezizinenkulu ejardeni apha yona. Bangela Khani uyakhokha na babethu. ngiza kuhlaba ngomkondo umngololo. Awa nokho Ngiqinisile ungahlekisi ngami. Sale tumako. Ingoma zesinevuzani. Babethu. Usidladla sikhuluma ngamalwelo lapho uyadlala wena. Usidladla. Jacobus Yeah. umbafaya Nduli Sure. umdlalo engiwudlala nonyoko lomdinile unyoko uhlezi lapha akafuna ukuhamba nehlamba yakhe imdini angifuni umuntu angibize ngomthitla wamla Okay. Ngiyakuzwa Masalisa. ungathi uyangizwa ungena ngapha kuphuma ngale unyoko nakangithorisa kwendaba enami le wena uhlalele kukekenisa ukhupha amazinyo namagold ngapha nangapha Ngenzani? ngitshela ukuthi uyangizwa Uthi ngenzani? ngithi ukekenisile Ndari ngikhupha amazinyo anani. anamagold Kwafaka ngemalamu zamagold la. kwabani uhlezi kwabani Salamini. ukutla kwabani Akutshele mina. nonyoko nezandla ezinamahojana nomkenke Usanyenyile na? nginyenyile vele ngidiniwe Sizoxoxa kanjani ke la unyenye kangaka? xoxa utshela unyoka hlambe alisungena lapha angilala khona Awukhulumi kuhle wena. Benethama umuntu loyi. ragela phambili Akutshele mina la. Alo wena bocabanga bona ngenze ngombana uyabona nami ngizalelwe yinja ngendlini. Begodwa nangemqala kommalo uzimisela ukuhlala lapha amalangana. hey uzimisela ukwenzani Ukuhlala uyambona. ngizabe ngikuphi-ke mina lapho anginasikhathi somfazi onamahojana ngombani ungikhumbuza ngisakotisa kothije Ewulise yamahojani le. angeze ngivuma ukusolo ngizenzisa ukwami la Yamahojani iyanyenyisa man. angisimkakho wena angisimkakho Kanti ngibani uthi umkami wena? yena ngeze ngazenzisa umkakho ngidiniwe ngunyoko Bewuthi kwenziweni. ungangibuzi Ngombana ngadoma ukukhuluma noma lokho ngiceda ukuphunyuka kubo Opa. Ngombana bengicabanga bona ngiyafa. Uyazi bonke abantu bakhumbula bomanina nabasemrarweni. Naye sewathuju ungakacabangi. yakwena akhange sivumelane njalo sivumelane ngokuya wena nangunyoko Fanele ngenzeni, Uma sewavela wathuju mina bekumele ngenzeni nakunguwe wena ungenzani wena? ngizazazi ingane into ezikhulume efonini wena Ukhumbule bona nangiya ekhaya angayolibona ngabo spies. Ngifuna ukuya kibona sele ngiphethe yonke imali labo. Jacob Khuluma. namano please umakho akhambe lapha uyangiliya angisakhona ukucabanga kuhle nangithi ngapha nguye Kodwa lalela ya ngizogcina ngimtshela iqiniso mina ngokwami ngizomtshela bona ngisimngakho akakhamba abuyele kwakhe kodwa nayo ukuthi umali akahlambi lo mama namahojana ngiyithandi. Uyilise. uza kuhamba nonyoko ne Ngikhambe noma ngiyephi. ku-spice Yazi uyangihlangahlanganisa wena Salamini. Angisazifanele ukuthi ngenzeni. Ngithatha ini ngihlanganisele. uzunyoko nihlangahlangene nobabili nawe mhlawumbe nama Jama ithemba libulali Masango. Iye. Uzwele mlaleli imidlalo womoya lapho khamba khona. Osemsamo limphosa eminyango. Asihlangane ekhasini lethu leFacebook elithi Ikwekwezi FM. Idrama.